Rivers, aga mängib siis Pärnu. Rivers. Oi, oi, kui hästi võtab praegu arveti ette. Ja siin hakkas siis rünnak vaeg läbi. Aga oi. Kust ja ilust ja arvutatakse lahti. Neid ülesandid, mis nad on kokku leppid, aga siin nüüd... Ai, tuleva! Mängijaga tegemist on, kes areneda tahab, aga alustab kohe Pärnu ülevalt alla surud. Siis nagu näha, on väga meeldivalt palju publikut täna tulnud. Ja Rivers jälle ülevalt all. Rivers. Seekord siis kahene ja ka olemas, nii et võib öelda. Aga kindlasti... See arvestus võiks isegi olla vabalt Rapla poole kaldu, Demetri Riversilt kohe. Puhkus sealt ja Demetri Rivers täitab meile natukene. Ja Rivers nüüd hakkab siin ehitama kajupanki vastu, saabki kajupankist lahti. Lõpuni välja osatus. Kas lahetab Pärnu kiirelt? Tundub, et... Ja tuleb kohe Pärnu meeskond väga kiirelt. Antakse Riversile siärde ja on jalad kolmesi. Raap. Rivers on hea protsendiga. Kirves, oleks võinud visata, aga nägi silma nurgast Demetri. Asjadest kinni, aga ei suutnud kiiseda palli korralikult. Ja vaatame, mida suudavad pärnakad vastata. Ja taaskord individuaalselt tõrdi koha peal hetkel. Demetri Riversil peaks olema pikkuse jõul. Panna Riversil käed vahel ja vasak. Siste kukkuma ja see mängupilt on kohe rõõmsam. Rivers ja veaga kolmene. See on siin Rapla meeskonnalt omasti täna appi tulemas. Meeskelle natuke ka lootsime seda tegelikult. Rivers hakkab seal üks-üks tegema Joonatsi vastu ja natuke raskustusega suudab. Ranna Raab ka väljakul, nagu näeme, numbri all 4. Rivers, kaks Ventsvitsi mäng. Ja külla sõitnud ja isegi kui... Demetri Rivers, kas palli kätte võimalus veel korra visata. Demetri Rivers ja see on see! Aga omad mehed on lauas ja... Rivers selge ees tagasi pöördega, tagasi välja abisse, leiab Raabi üles, Raab kiirust kogumas ja Demetri Rivers!